आकाशवाणी इम्फाल R.K.Gorani न पाउ पाजरी अहानबदा मरोइबा पाउ मणिपुर इरांग अथुब मथमदा लोइसिनबा कांगलुप अनिगी मियोइसिंगा गृह मंत्रालय गंगसी दिल्ली दा वारी सानरगनी Security Force na Raija sa tangdo tabi pibam purang na batiba humbagi tabak sa tabada nung may yauna yamlab kusuklay fagatle amasung Pradhan Mantri Narendra Modi na Kalamboda Bharat ki sendang makada paket par project kaya sanggagani. Manipur irang athuba matamda loisinaba kanglub anigi miyoi singa Griha Mantralaya ga Delhi da ngasi ayupung 13 da santi wari sanaragani wari sanaba da Amuko Fox Kukizo Council Zomi Council Mar Inpui Kuki Inpi Manipur miyoi sing saru yagani Housing haki mamang da Akashbani gi Imphal akhana na wari sanaba da Amuko gi President Phairijam Nando Luang na hai wari sanagadawriba asida Manipur gi apun bigi saktam kaibe yaroi haiba fireb adu handokloi Manipur ki apun bigi saktam da kahen biyamna pukhalak pawafam sing yabang amloi mahak na hai. Delhi da Home Ministry ki official team jiga yuki pungtra matoida wari sajagada basi Manipur ki miyamna Manipur ki apun basaktam kai biyaroi haiba koi set ba phiri ama leiri badu dumak koi kanna lepani karigumba mom tada koi ki territory integrity da koi singna ba nataga territory integrity kai biyaba mafam ama bukhalari madu koi yabang amoy Manipur ki miyam ki hangdagi hona haiduna lakliba wapum sing koi madu yam phajana ninging jagani Manipur miyam na hujik Manipur ki oiriba pipam chile leibiriba sentiment punamuk to koi kai kunaraga madu ki wapum sing adu wari sabada dum patang chana koi bukana ni Amarom da ekhogi Surachanpur Pangwi Francis Songaten hai Griha Mantralaya wari sanagadawriba asida saru yagadawriba Kukizo Council Zomi Council Mar Inpui Kurki Inpi Manipur ki miyoi sungarang New Delhi da thungkre Manipur da Rajya Sarkar lehendana ba kendra na Rashtrapati Shasan thamkiba nate haina Rajya Sabha da Shri Amit Shah na phongdokre mangna hai Manipur da noma phawba kendra na Rashtrapati Shasan thamningba leite Manipur ki hanagi Mukhyamantri Nongthaman Biren haukiba February 13 da Mukhyamantri ki pham thadokibadagi dol amatana sarkar semge haina dabi tarokhide phiba masi englaga kendra sarkar na Rajya asida Rashtrapati Shasan thamna warep lawkibani Security Force na Rajya sa tangdulaita phibam puraknaba thiba humbagi thabak chathabada nongmai yauna yamlaba khusukulai fagatle Manipur Police Control Room gi pauna hai Security Force ki apun bakang bu amna Bishnupur Jilai Kaibul Lamjau Police Station ki manung sanba laisoi singda thiba humbagi thabak chathabada nongmai yauna khusukulai ki afagat ki Pagal Bapolam Singh adu manungda SLR rifle ama carbine magazine ama 303 rifle ama double barrel gun ama 5.56 mm gi kapa yariba nungoi maru nipan tiagya sel manga grenade nansing ba yauri Imphal jila gi Singmai Police Station kon ba Khamren mamang chingda thiba humbagi thabak chathabada SLR nungmai ama magazine yawba 303 rifle ama magazine yawba pistol ani air gun ani 9 mm pistol magazine ani bulletproof plate taruk yauna tongan ba polam kya faget ki amaromda sakang da ba miyoi singna phaduna pukhiba miyoi amasu Manipur Police na kanbangam kre miyoi adu phabada senebani habi UNL pambai gi kadar ni habi miyoi ani amasu phaki makoi dagi bolero jeep ama mobile phone amadi sell oina faget ki Security Force na KCP People's War Group kadar ni habi miyoi ama Thobal Jilai Khongjom Khebasing area de ngarang phaki miyoi asi Khongjom area da miyam dagi sell khaibda senebani hairi Mangondgi magazine now M20 ki pistol ama mobile phone ama fangki mangna haidorakpadagi makata na lup asi miyoi amasu khurai kongpal laisam lekadi fagat ki mangondagi 9 mm pistol ama amadi mobile phone ani su phangki Intek Manipur chapter amadi Rongmai Literature Society ne punna sinduna International Mother Language Day thorum ngasi Zen Manipur Dance Academy da pangthokani numit asigi hiramdi Intangible Cultural Heritage, Folklore and Oral Tradition of the Indigenous Rongmai Community of Manipur Haivishini. Tharomashida Hanagi Mukhyamantri Nongthaman Biren Athoiba Mitung Oigani. Surachanpur Jila ki Deputy Commissioner Dharun Kumar Nangarang Jila asigi Tuibong Subdivision ni manung dalai ba tongan ba relief camp kunlon chatuna mafam adu phibam yengsin kre
khongchet aduda deputy commissioner na relief camp sing aduda leiriba irang asna sogalaba imung kya gi miyoi sing unaduna wari sanaki mafam aduda leiriba miyamna makhoina thengnariba khudong sadaba kya gi matang da dc da paudam ki makhoina thangnaba ising manang kaina phangdabi wafam yauna health card angang sing mahima sing tamba amadi sel gi tengmang piminaba wafam sing phongdokhi makhoi waka sing adu taraba matungda dc na mari leinaba bibak sing tanaraba matungda makhoi gi awat apa sing kona bo honagin haibagi thajaba phongdokhi Kaksing District Administration and District Social Welfare Kaksing Office ka puna sindo nangarang nasa mukta bharat abhiyan gi saruk amu oina jila asigi imanung thonglari relief camp sugunu municipal relief camp seru amasung sugunu khamai kai kan relief camp ta drug leitabalamdam amu ohenabi matangda miyam puna khangminabagi thoroma pangthokre paugi manak thana atenba break ama Ho kadai de no satnari so ahongba pot leiba kari ma phangi hai ko chakhong gi pot loi phangi ye ho chakhom da nate imung da changba pot khuding ma smartphone chu phangi ye adu su top brand khudba loi na phangi ye adu kadai no ba haima kadai da no chatoi sibo nasa singi aparai di lobiruge aparai de hai sibu kai haino automated permanent academic account registry mahiroi khudingi leigadaba digit 32 gi identity card amaneba aidi angang amana ne pre primary hek tambadagi larik tamba loiba phawda chatnagadaba number ama mama mapa singna henna khangjingadabadi Apar ID si exam thabada aduga makhal makha competitive exam sing thabada su soidana changadabani sini aduga masa masa gi mark sheet certificate pumbane apar ID gi matengna sarkar gi digi locker da su phangani apar ID di kamai phangdoiba haigi se muna taw ko angang gi mama mapa natraga legal guardian singna angang adugi aadhar mama mapa gi ID dai phone number ma puraga school da chalaga ne form ma da sign tawraga loire aduna loirabro akupa marol gi damak apar gi website apar.education.gov.in da yengaga yare Aikoi tungi yumbi mahairoi singi apar ID Paujenjariba Shamagraha Shiksha State Implementing Society Manipur Tabiriba pawasi Akas Bani Imphal dagini प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी निमित हुमनी के खोंगसेट तंगारंग कलमबोद थुंख्रे माके खोंगसेट असी श्रीलंका के राष्ट्रपति अनुराग कुमार दिसनायक नबाटन तरोपदगी लेबाक अदुद चटखिबनी श्री मोदी बो लेबाक अदुई मपाल थरो मंत्री बिजिता हेरात यावना मंत्री कयाना तरामन ओखी माके खोंगसेट मंगदा श्री मोदी ना श्रीलंका के लुसिंगबा सिंगा उनदुना लेबाक अनि के मरी हेना सेसिलानबई मतंगदा वारी सानागनी अमसुंग भारत के सेंथंग मखादा लेबाक अदुद पाइखतखिबा तोंगान तोंगानबा जाखो थौरांगे प्रोजेक्ट कया मसु संगागनी ngasi phongwa pause simroi pausing dam hauji ngangbam amukhomba leire amukhomba thagachari gorani ngasi dagi delhi da mitei amadi kuki wari sanargani haiba pau manipur da pr thambada rajya sabha na so ayaba pikhibagi pausingna ngasi phongba pause singda maroi paweri pongna phamda ngasi dagi delhi da mitei kuki wari sanargani haiba pau ahan ba headline piduna phongli sanalibakta kuki singa wari sananaba amuko fox ki miyoi sing delhi da thungkhre haiba pau asiga lunana manipur gi saktam kaiba yaroi haiba wafam da yumpham oigani haina amuko na phongdokhi wafam ahan ba headline tawri pawasi naharogi thodang morning bell hoyelan pau people's chronicle jin singba pause yamada moroi pawina phonari sanga express manipuri edition da rajya sabha da su nongai matungda manipur gi matangda pung ama hena khanakhi Khanaraga PR Thambada House na ya pikre haiba pauna anisuba headline tawduna phongli Imphal Free Press ta Gram Panchayat ki leiriba issue singi matangda Manipur High Court na warip longnaba Supreme Court na khangala khraiba pau ama anchor kalam da phongli Isel Express ta amuktang sizinaraga loiraba plastic makhal sing thingbagi thoksel hena kansin gadawri Manipur Plastic Policy to disingani konithoi ngakna chattabasingi mathakta akan action lokhat pa horgani haina Forest and Environment ki Principal Secretary Arun Kumar Singhana phongdokhi bawafam an ba headline piduna phongli narugi thodangda President Rule Proclamation Rajya Sabha da su pass tawkhre Manipur violence ki matangda laingakna White House ta white paper puthokadabni Malik Arjun Kharge he pau ama an ba headline tawduna phongli Gorani thagachiri amukhomba hauzik aroibada maroi pau amuhana Manipur irang athu matamda loisina ba kanglup ani gi myoi singa Gृह मंत्रालय ga ngasi Delhi da wari sanaragani Security Force na rise as tangdu laita ba purangna ba thiba humbada nongmai yauna yamlab khusukulai phaгаtle amasung Pradhan Mantri Narendra Modi na Kalamboda
भारत के सेंथंग मखादा पाइखटपा प्रोजेक्ट कया संगागनी पाउ लोइजरे।